Damkim tek hiam o? Good morning. Tuni zingsang zingthawh nuam dingin nang lamen ung ei. Hi in ah tuni in ah Good Morning Zomi program panin ah hong muak kik ung. Hi in ah nungkal a i gen thute tha ngah in ah comments te zong zakha mukha ka hih manin ah lungdam mahmah ung in ah, tuni in ah COVID-19 le Zomi cih thu tawh thu kikupna themkhat nei nuam hi hang. Tua ahih manin ah i siate hun a pia hi pah ni leh. Good morning Zomi, nu le pa, u le naute, kuamah khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen. Zingpha, zingpha. Cidam takin a khanglo ciatin Topa'n pia ahih manin lungdam hang ei. Tuni pen nang a dingin ni thupha hi ei. Ni thupi ni hi ei. Halleluiah. Na cidam ni, na daupai ni, na gualzawh ni hi ei. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah en zong special guest khat i nei a, zan deuh mahmah Kawlgam va zin in hong tung, hih lam pau leng naingan cia pian ci ni ei. Dr. Thawng Cin Taithul eite kiang om thei ahih manin nuam mahmah hang. Reverend Dr. Thawng Cin Taithul hi. Amah hih lai munah Tulsa MZBC senior pastor pa hi. Tuni in amah hong om thei ahih manin nuam hang. Amah kiang panin ah i gamah Zomi tawh kisai bang cihcih thute zong den ciangin ah hih vaite hong gen ding ahih man, tua ma-in Lai Siangtho simna khat nei nuam hang. Paikhiatna lian 23 a neu 25. Note in Topa na Pasian uh na na sem ding uh a, keimah in na an uh le na tui uh thupha ka pia ding hi. Keimah in note lak panin cinatna ka lakhia ding hi. Amen. Lai Siangtho NIV version a bang gen hiam cih leh, note in kei nong bia ding uh a, keimah in na an uh le na tuite uh thupha ka pia ding hi. Note lak panin natna ka lakhia ding hi, Topa'n ci hi. Nu le pa, u le naute, hih Pasian kammal in tuni a dingin ei hih a na ngaikha mimal khat ciat a dingin thupha hong hisak ta hen. I nek i dawnte a dingin thupha hi henla, natna i neih leh zong Topa'n lakkhiatsak in damna i ngah ding suak ta hen. Tua ahih manin tuni in ah ei tawh hong omkhawm thei Pasian nasem Reverend Dr. Thawng Cin Taithul le a nupi pen Kawlgam a va zinna panin ah, siamah nu pen Kawlgam a va zinna panin ah Topa'n cidam takin ah Tulsa, Oklahoma hong puak kik a, hong tun zo tun kha khat bang a pha ding hi ta. In cidam a kimu kik thei manin lungdam mahmah hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah Kawlgam lamah hih vai tawh kisai diakdiakin COVID tawh kisai in ah natna satna bangci om a, i gam le lei ah bangci pian hiam cih thu zong ama kiang pan tampi za kha ding ahih manin ah lawp mahmah hang. Tua ahih manin ah amah hong gen ding ngai nuam ahih manin ah, i siapipa Reverend Dr. Thawng Cin Taithul in ah tu laitakin i gam sungah a va zinna ah hih natna tawh kisai bangci dan i mite in thuak kha, bangci dan a khua le tui om hiam cih hong gen lecin lunggulh ung ei. Lungdam e leh. Tuhun takte nidang bang kei ven. I zak nang zong lampi tampi om in, i theih nang zong lampi tampi om in, khat le khat i zak zong kibang lo, i gen zong kibang lo ahih manin, a kilamdang a om khak leh no theih le kei theih a kibang lo hi ding a, a thu a piang vive mah hi ding cih lametna nei ing. Tu zingsang hun i Topa'n hun manpha ei teng hong pia ahih manin, a deuhdeuh in hih santakah Good Morning Zomi ci-in Tulsa khua, Oklahoma State, US panin ah vaihawm a nei Reverend Dr. Khaipi le a pawlpi, MCC pawlpite tungah lungdam ko masa ing. Amen. A hawm a gelna khempeuh uh a tangtung le a gualzawhpih ding i Topa hi a, i Topa khut sungah a phang. Amen. Kei theih le kei gen theih ciang hong gen ding hi leng, a masa in ah hih panin ah March, April ni 2 ni-in Kawlgamah ka nupa uh a ciah ding a, nikum December kha pekin vanleng letmat ka lei uh pen i inn lam utna teng tawh Lamzang khua ah ka zi pu, a pianna a pu, Pu Dam Lian kum 100 pawi, a tui kiphum zawh kum 100 pawi le biakinn hon pawi sim ding. Tuma kum 2 lai peka kipan ka sawm uh ahih manin ah, a va zin, a zin kha teitei hi mai ung. Zin huai lo napi. Ka zinkhiat laitak un ah leitung bup ah hih natna pen thang vangvang, thang vangvang khin a. Ka ciah ding uh nipi khuavak ni April ni 2 ni letmat ka lei nangawn uh pen Cathay Pacific Airline te in amau thu in nipi ni April ni 1 ni a March hi zaw ei, March ni 1 ni a hong laihsak tak uh teh, nipi ni in bel khualzin dah ni ei ci-in ah ka nupa un khensat in amau thu man sawm lo. Tua pen nidang ahi ci het lo, leitung bup ah hih COVID-19 hangin ah, i pulnatna hangin ah vanleng hong man nawn lo. Tua teng tawh ko zong patau in zin nawn dah mai ni e ci-a om khinkhian kawmkal ah ka vanleng uh pen Hong Kong transit hi in Sen gam a natna a vei teng Hong Kong khawng a na tai ziazua leh bangmah ahi zongin ut lo sasa airport khawng panin a na sa in inn lam tung leng i u i nau i mipih i sapih tampi lawh kha ding hi takteh zin dah ni ci-a a om om pen Singapore lamte zato lum 83 bang om in, zato tuak 35 ciang bang om ta. Daih manawh ei cih ka zak tak uh teh, vanleng letmat a dang khat lei leuleu in Singapore tawn ding a, hih panin ah Tulsa panin ah March ni 4 ni-in ciahkhia in Singapore ah zong sun sung teng khua sungah ka naute kiangah pai-in kisilin sun an ne in tawlnga in nitak lamin ah Zangkong va ciah to hi ung. Tua teng tawh ni li khawng tamin March kha ni 10 ni takteh Kawlpi leng to in, 11 ni takteh Tedim ah ka van uh koihin bangin Lamzang delh suak hi ung. Tua hun takin ah natna satna ahih leh leitung bup ah a kigen niloh mah hi-in kipatauh genin, ahi zongin ei mite in ngap thawh lai mahmah. A hang pen sensi vei dana suak sensan in phual kei cih lah hi lo. Natna kithei pak lo ahih mana a kuamah peuh in ngap thawh in, Lamzang ah pen 12 ni sun tentan pia in kinai tak mah in ah ei mi teng nungta khawm lai ung. Tuate nitak ka nupa uh a tentan pia nitak takteh kikhopna hun zangin Tedim ah ka naute nong dawnin ciah to. Nipi zawh ni 4 ni, nipi zawh ni 5 ni Tedim ah tawl om. Sani ni Lamzang pai Jubilee sim hi mawk ka hih ciang uh a, a Jubilee an uh va nekpih kei lehang zong a kikhasia ding. Tua pen i nidang mah bangin pawi an pen a ki-um zihziah, a kine zihziah hi lai. Kuamah patau nai lo. Ahi hang zato lamte le kumpi lamte patau mahmah. Ei hong lok nai lo. Phot zawzen. Nipi ni takte Lamzang pai leuleu, zingsang pai Pasian hehpihna tawh a biakinn thak uh a thum vei a lamna uh hi in ah, kei hong hongsak Topa'n biakinn kong hong dingin, ei pau in ci lehang Kawlpau ci ni in phe cu phiat khauzang hong atsak uh, kongkhak tawh hong hongsak uh, a sungah hun hong zangsakin, Topa'n pulnatna kawmkal ah ka zin teitei tak uh teh thupha hong pia ahih manin Topa min phat ing. Amen. Amen. Khat ah natna vai ahi lo hang, hel lo a phamawh. To ka teci panna zong suak in cin. A biakinn uh masa penpen 45 kumin Reverend Vial Nang in hongin, a nih veina biakinn pen 62 kumin Reverend Thang Ngin in hongin, a thum veina pen kei hon hong hi dih lai zangin suna mangmat ngei loh, zana mangmat ngei loh, inn lam ngaihna veina tawh pulnatna kawmkal ah ka zin tak uh teh Topa in hong ompih in i Topa in minthanna ngah ta hen. Amen. Tua khit tak teh mi tampi kikaikhawm thei nawn lo ding cih Kawlgam sungah kitangko khin a, ei mi teng in ah sangkhakpi sung teng ci ni in, tentan tawh, numei tentan, khangno tentan, khawmpi, Baptist sung bangah association khawmpi, convention khawmpi a om phingpheng, i minam sungah a kigual phingpheng hi a, tua teng khempeuh thu le la a om tak teh Tedim bangah siavuanpipa mah in zong nat le sat vai ahih manin kumpi ulian, AD Pa Ciu in Mangpi za hiam, Vuandok za hiam thei keng. Kikaikhawm uh in biakna makai teng mah tawh meeting bang nei kei uh in. Pawlkhat in hi mah ei, hi mah ei a ci ka om uh hi in, pawlkhat in Pasian thu hi, kumpi thu mang zaw ding hiam, Pasian thu mang zaw ding hiam a ci lanlan Pasian nasem pawlpi upa bel zong i minam sungah om tuak sam na ven. Ahi zongin 25, 22 ni March kha pen Kawlgamah kikhop mun khem biakpiakna le kikhopna kinei thei tek. Ahi zongin kumpi thu khauh pai zaw teng tawh meeting a neih tak uh teh i minam sungah Tedim bangah kumpi uliante le zato lam zato mangte mah in zong lungnuam loin meeting biakna makaite sam uh a, khawmpi nam peuhmah a hih theih loh ding banah Nipi ni zong kuamah kikhawm nawn lo ding cih khensatna a neih tak uh teh, ei mite bel zong kithumang gawp ci ni in, a ngap sinsen a om phial zongin makaite in kikhoppih lo ahih manin ah 29 ni, March 29 ni panin biakpiak kikhopna a om nawn lo hi. 22 ni ciang pen kikhopna, Tedim gam, Tonzang gam, Zangkung khuasung i Kawlgamah a om lai hi. Tuate 23 ni tak ciangin, March 23 ni takteh ei mi Tedim pana ko zakna ah US pana hong ciah khat om in, zi nei ding tangval khat, kaptelte hi in natna nei kici in, Tedim panin ah zato mawtaw tawh la uh in Tedim zato ah om hi cih nitak a hong kigen banah Kawlgam sung buppi hong thawnkhia lian. Kei Kawlgam a ka om laitak ahih manin thugen siam hi lehang leitung bup hong zel pah cih ding hi mai. Tuate ahi bang cih peuhmah ding ci-in 23 ni nitak tak cianga ko tutu in Zangkong a college sangkah ka tunote nih ka pa tawh a omkhawm. I sangnau pan lai i theih tek hi ven. Sang kikhak cih leh kinuam mahmah. Lai huan loh ding lampi a om ding hoh lamen uh hi ding hiam, taden ngai-a om ni loin Reverend Vung Suan Mung a pa kiangah zasakin, aw, ka lai huan ding uh subject nih a om lai, tun huan nawn lo ding, sang kikhak ding Kawlgam bup ah ci ei, ci-in ka tute uh nuam mahmah in ko bel ka dip uh vana khai a bang lian hi. Aw, bang cih mawk ding, mailam kalsuan zia ding a kici hi. Tua teng tawh bangbang hi zong hih lauhuai Tedim hi mawk in, i huansak hi mawk, kei pen Tedim Lawibual veng mi ka hih cianga, ei veng sung hi sawnsawn in bang cih mahmah ding ci-in ka pa kum 94 a val khin khat ko nupa ka ciah khit uh teh, ka naute tawh Tedim a ut valval kei, ka naute in hong tonpih to in Lamzang Lamka ah ka innpi uh ah amau teng a giak. Bang cih mahmah ding ci-in meltheih tanaute a nong nekpih ding ka innpi nuai uh ah vok kikhih khat bang mi a kikho khin. Ka zi le ka naute nih tawh sanggam pasalte tawh zong kamkum man nawn loin Zingsang nai 1 le lang pawl takte hong gawh ding, lungdam hong ko dingte phone set in, phone in, i vok gawh ding i phiat loh phamawh hi. Mipi kikhaikhawm ngam lo ding hi hang. I khuasungah natna om kici ahih takteh, Kawlgam kumpite in tangko ahih teh, ci lian. Tua teng tawh ko thu a phiatin zingsang khuavak takteh ka naute, ka naunu pasal Singapore pana a ciah Pa Pau Khan Khup le ka naupa Pa Hang Khan Lian ko giahna hong pai in. Bangbang zong i pa i ciahpih mengmeng kei le um khang. Vanleng hong leng kei mawk le Kawlpi le Zangkong i pa bang cih mahmah ding. A zatui hong bei le naungek sangah a gen hak zaw, a nek a dawn ding teng hong bei le kha khat ai khawng kigeng bek pen bang cih mahmah ding cih teng tawh vanleng letmat ka nauten vanin amau 27 ni Tedim pan Zangkong delhsuak ding a sawm uh pen 24 ni zingsangin Tedim phual pan vanleng letmat gal lei thei-in tua ni-in hamsapi in ah Zangkong delhsuk ung. Khantohna ahih leh Tedim panin tua ni nitaka Zangkong painang vanleng letmat kilei thei ta ahih takteh i khua i tui i gam i lei tampi tak khangto in manpha mahmah ta cih phawk ing in. Hih ciang khantohna hong pia i kumpite le i biak Pasian in, i biak Pasian in i Topan minthanna ngah henla i kumpi tungah zong lungdam a ko hi hang. Amen. Tua i cih sam hang mite in nipi khatin thum vei bek mei kingah, nih vei bek mei kingah, Tedim ah mei hamsa mahmah kici in ka tam sung teng uh nih vei kingah kei, thum vei kingah kei, nipi khatin khat vei bek mei kingah in bang ni hi ding hiam cih theihkholh loh hi zawzen. Hong tan takte pen a limna om bilbel. A hiang Pasian hehpihna tawh India gam pan maw, Sen gam pan maw thei keng, solar inn kim ah om in, a nitakin ah zanin ah pi nih mi chaungte nih le thum mah inn khempeuh ah tang dimdiam in tua teng tawh kinamtakin a kiman theihna ciang om. I gam khangto natna hangin hong kilipkhap mahmah, hong kihua mahmah, a cina hong kibehlap ding kilau mahmah kilawh thei cin ko zong 24 nin Tedim panin Zangkong delhsuk ung in Taikua ka tun uh teh lampi kikhak. Kawlzang Sagaing khayaite, Kalaymyo khayaite i thuneihna tawh Khamtung pana tuaksuk ding mawtaw khempeuh a na khak kei tak uh teh ka pate ku bang cih ding cih ngaihsun. Bangbang hi zongin koi cih ding cih Kawl a om ka naute uh tawh kiho. Heng bangbang hi zongin cin ko zong lampi zong tawm sial tawm. Palikte muh loh dinga ka tangval lai-a ka khau thoh puakna uh zawi tengah mawtaw tawh pai in Saikhua lut khiankhian kuama theih loin kuama kiang na gen kei vong. Vanleng nai 4 le langa leng ding Topan hong lappih in. Hamsa mahmah nuam mahmah kei a hiang Topan hong ompih. Hih natna tawh kisai-in ah natna zato ah khat om a kicih lian takteh Kawlpi zatote, Falam zato, Khalkha zatote, siavuan siamah gina omnate in hong deih loh sawnsawn banah lampi tua nin a na khaktan lian tak uh teh i ngaihsutna tampi om in thungetna tawh ei mi khempeuh Zomi a kici khempeuh mapanga mailam hunah cina luna a gim a tawl a om leh khuadang zot a kul lo ding zato gina i neih zawh nang, khua sungah tui i kham nang, mei i ngah nang, tua pen thungetna tawh ma i pan tek ding thupi. Lampi pen na khangto mahmah in tuma kum 2 lai-in a nunung pen ciah ingin a Sozang phei khawng bang zong khattei a si taktak hi loin concrete nampian a langlam a zawh uh teh a langlam behlap ding hi cin tot theihna om in pelhna mun om in ah tampi tak mah lampi zong na khangto ta in ah Topan hong ompih. A tomin gen lehang Koi gam koi gamah i om zongin tua pulnatna ah i zawn i ngau teng mah zong hi in cin Pasian in hong ompih veve sam na ven. A mun a mualah a deuhdeuh in khamtung gamah tulsuk saksia a kigen thei mahmah ahih manin Topa tung lungdam i koh ding zah sangah a tamzaw i koh ding. I koh ding zah peuhmah i koh ding. I nget ding zong i hom nget ding. Topa tawh a kinaizaw minam i suah nadingin tutunga COVID-19 a kici Sengam pana hong langkhia pulnatna in i minam bup le Topa i kinaina hong suah nadingin inn le gama a om a kuamah peuh Topa tawh i kizop ding tua hong phawksak nuam ing. Tua hi leh, tua natna ngah pen i naupa pen kua hi ta a min pen? Khaisan. Khaisan mate. Khaisan. Tua hi leh nang om sungin bel kimu kha kei veu teh. Kimu kha lo. Tedim ah ama hawhna pen ka inn panun ah inn nih kihal. Ka innpi panun Bukhai Za Khamte inn lampang pai phei lehang ka kikal uah inn nih om in, Lawibual Tuiphum pawlpi a associate pastor Sia Sawmpite inn a kibusa hi tuak, kimu kha lo. Tua leh tua innkuante zong zato ah a kahsak dia? Tuna Sia Sawmpi zi zato ah om. Sihza mah ing. Aw, hi mawk maw. In tun amau a vek ua tun Tedim zato ah mawk ve. Tedim ah bel a kigawm in nga om ci-in za ing in Kaptel panin ah assistant pastor khat le a zi ci-in za ing in a ban bel a neng a themin za thuah keng. Tua leh tuate amau a nat kipat in ah Falam pai dia cih pen a sawm uh pen a lem lo mah maw, a pai ding a cih mah a man mai e le. He amau lian in sawm ci hi loin. Zato lam pan mah in ah thuneite i ci diam. Ei hong vante in a Falam zato gina zaw mawk ahih takteh, ICU zong nei ahih teh ci-in hih natna ngah a cih takteh a kipul pah phangphang dinga kituat ahih mana a pul man lo dingin zatopi kizuatpih zo leh khuanu khuapate a kipan tua kihanciam a, ahi zongin a Falam zatote le Falam MP te in a zato amau lamsa sa mawk hiam cin a ta ding hi napi in hong deih lo ci kiuhkeuh ve aw. Tua leh khat hong dong nuam ing. Aw le. Amau tua va hihte, tua zato a kem siavuan siamahte na Falam a puak nop pen a Falam khua a hawhsak nuam maw, ahih kei a zato a puak nuam maw? A zato gina zaw ahih teh ci-a zato gol zaw le a sensang zaw zato ah a puak nuam uh. Tua hi leh, a paisak lo pen a Falam khuamite maw, ahih kei leh a zato a te mahmah in hong pai kei un ci-a a nial maw? Khuamite thuneihna le a MP te uh hong deih lohna tungtawna a zato kumpi nasemte i hong san ngam nang om lo, mipi kikihta suak ve. I Kawlgam pen mipi thuneihna hi in mipi kusale MP ahih cianga tuate a ot lianteh siavuan siamahte tang ngam lo dan hi. Tua hi leh khat hong dong nuam ing. Tua Falam a a lianzaw zato i cih pen district zato hi a? Nidang peka kipanin district Khazai zato ci-in lupna 200 aitang cih khatin za ingin specialist kim taka nidanga kipan a om zatopi hi. Tua hi leh tua zato pen district ci leng, tua district in koi ciang huam? Tedim a huam hia huam lo? District Falam, Falam district i cihteh Tedim Tonzang Cikha India gamgi dong a huam na hi khinkhian. Tu laitak maw? Aw, a hiang tua natna hong tunte zato kah dinga district zato a pai dia cihteh kideih lo. Kideih lo hi keuhkeuh ve. Ok, ok. Tua zong a lamdangpi maw, i khanga i zak ngei loh ci ni na, thuthakpi khat hi maw. Kideih lo ci leh natna deih bel kuam ding mate. A hiang zato pen dam nadinga i zuat loh a phamawh hi ven natna neiten maw. Tua hi ciang a, hih i naupa bang pen zato a pai kha lo cih i zak ciangin tua nong gen ciang i lung bang nuam kei. A hiang tua zato a pai lo ding a, a khuasung pai ding a, khuamite in sang lo ahih leh bel, aw, hih man ci a khuate in deih lo ei teh cih ding ahi hang. Ama paina pen Falam a ut mawk hi lo in ah, a paina ding pen zatopi Falam a om ahih ciang a, a zuat sawm. Falam a a om zato zuan ding hi bek. Hi bek mate. A khualzin mawkmawk di zenzen lo mate. In tua pen kisang lo cih. Tua zong a lamdangpi maw. Tua pen bang hang a tua gen nuam ka hiam cih leh humanitarian issue mate. Mi cidamna nuntakna tawh kisai hi maw. Tua hi ciang zato i cih pen natna a om leh a zuat nat ding a, a ki mate. Nang pai ken cih tuan theih om ding maw leh. Mate, siavuante Tedim a inn a a zawh kei leh a sang zaw a paipih dia ngei nai ven mate. Ei ang tun Tedim a kikoih ahih teh, Tedim a a om manin, Tedim a ding na van kicing a om dia tu laitak. Om lo in a Singapore Zomi Innkuan, Zomi Innkuan Singapore te in zato lamah a semsem service nei tampi siam a om tak uh teh, huhna kaikhawm uh in zato a vanzat ding i neih ngei loh Tedim a a om ngei lo bel, a tungtung, a tungtung hi pan. Hi pan. Mawk peuhmah in ah. Tua hi ciangin ah, hih bang i et ciangin ah, i mite adin khasiat huai sa ing maw. Bang bai zongin ah, hih pen a biakna lam sangin ah, a leitung vai mahmah in zong kikhualna i cihte hih hun sungah koici dan a zang ding a, khat le khat kikhual in kivan ding cihte, tuni a i tat danin bang gen hiam cih a kimu thei danin mu ing. Tua ahih manin ah i naupa Khai San mate, amah zong America pan a zi nei ding a ciah dan hi lo hiam mate, den a na ci he. Tua hi in ah ama i ngim le tua a piang thu pen kibang khol lo ding. Tua ahih manin eite in ah i thapiak ding kisam ding hi. Kawlgam ah amah bek hi tuan lo mi tampi zong om kha ding mate, i theih zong tampi tam, Zangkong a siate pawlkhat cih bang. Hih bang hun ciangin eite khat le khat tha kipia ding hi hang. Tuate khat ka zak ah, zan mahmah in zong, hiah, Pi Suu Kyi tawh kiho kha ci lo hiam mate. Ei lam a dingin ah zan nitak hi inteh. Aw, zan nitak mate. Hi in tua zong, a bang bai zongin ah, i kumpi makaite in, ei ciang bana hong phawk kha uh ei teh lungdam huai sa ing. Hi mah. Na bang piang a koici ding ahi pah lo hangin ah, kam bek tawh i kiho khak, video bek a i kimuh khak zong, ei a thanemte a dingin ah hamphatna khat in tuat ing maw. Hi mah. Ka zak khialh kei leh ICU zong kibawlsak ding cih bang dan dektak khat in za ing, tua pen a man mah hiam, a no koici zak na uh hiam? Tua pen, tu sunga kigen ciang suakin ka om sung bel cina hong kideih lo ciang hi mawk in ah, Kawlgam panin ah i pi, Pi Suu Kyi le Khalkha a te a kihona tungtawnin Tedim zong masak kei huai ahih lam Pi Teknu kam panin kiza kici tekin zanin a zong bel tampi mah Pi Teknu in ei lam hong deihsakna, ei gen siam le siam loh hang cih zong hi kei in, hong kikhaktanna lampi a tam luat mahmah takteh Topan lampi hong honsak teitei ding tawh kibang cih kei mimal muhna hi. Hih bang natna i zak ciangin ah le kizopna thu tuamtuam maw, kumpi vai ahi zongin, zato lam vai zong zak ciangin ah, a kihuhna tampi zong kiza, tua ciang khaktanna pawlkhat om khawng cih khawng i zak ciangin ah, i nopna, i lungnopna pawlkhat om mah bangin lungnop lo zang tampi om maw. Hi ta se le na khempeuh, a piangna khempeuh pen Pasian khut sung mah hi lel hi ven mate. Hi mah. Pasian in tuni dong sisak nai lo ahih teh. Hi mah. Pasian in hong kem hi ci-in ah lungdam zaw huai sa ing maw. Amen. Tua ciangah i mite kammal khat hanthotna pia nuam nei a, sia, i mipite, i vai A mipi tungah hanthotna piak ding cih takteh, Kawlgam ka om sung bang uh Lai Siangtho, ka nupa mah un Lai Siangtho simin, Late nambat 91 mah simin thu ngenin, leitung bup hih natna a ven nang mah thu ka nget den uh hi a, ei mi sung lianah tuni-a i thunget sangin ah themkhat beek i behlap zawk nang. Tulaitakah i kikhop theih loh pen pawlkhat phun kei hang kei nuam in, ahi zongin khuahun zui hi ci-a, leitung bup hi ei, ei pawlpi bek hi kei ci-a, a telsiam thei dingin i Topan thu um mi malkim thupha hong pia ta hen. Amen. I thunget behlap ni, ei mimal a ding bek hi loin, inn lama om i khua i tui, i u i nau a dingin zong tua natna satna pen i gam khantohna hong suah nang, zato gina i ngahna hong pian nadingin, tui i kham nading mei i ngah nang hong suah nangin, thungetna tawh leitung bupa om Zomi khempeuh mapang tek lai ni cih tua hong hanthawn nuam ing. Ka lungdam. Lungdam ei, lungdam ei. Tua ahih manin ah nu le pa, u le naute, Topan kuamah tek thupha hong pia ta hen. Amen. Hih natna satna a deih kuamah kiom lo a, hong pianteh lamet loh pipin kituak kha mawk ahih teh, hih bang natna a ngah khatpeuh om teh, nang hang hi ci-in ah kimawhsak kei zaw in. Hih natna in ah biakna zong deidan kei ei, minam zong deidan tuan kei ei, kumpi ulian deidan lo ahih manin, nang hang hi ci-in i kimawhsak sang, bangci danin panpih thei ding, a tawm pen thungetna bek tawh ahi zong, kampau thapiakna bek tawh ahi zong, hih hun ah i sanggamte, zato a omte a diakdiakin maw, tua bek tham lo, i theih loh hang Kawlpi khawngah quarantine a ngah pawlkhat om tuak ahi ve. Mate, a paina khawng cih khawng ka zak mate. Tua ahih manin ah tuate pian thu ngetsakin, sum i neih leh zong mu khat peh khat bek tawh huh leng, amau tha na nei zaw ding hi. Hih hun ciangin kigensia, nang hang hi i kicih manin hamphatna om lo ding a, supna bek mah hi ding hi. Tua ahih man nu le pa, u le naute, thu zong ngetsak ni. Hih a dingin ah huhna pek khat, mu khat pek khat a puak nuam i om leh zong, hih lai munah kipia thei hi. Online panin ah mcctulsa.com/give ah na pai le uh cin, tua panin ah fund selection ah COVID-19, ahih kei leh text tawh na omna mun panin ah, cell phone panin a piak nop leh 918 300 3622, tua na pia lecin, thakhat thu in ah 24 hour in ko kiangah hong tung ding a, nang kiangah thakhat in receipt hong tung pah ding hi. Tua ahih manin i unau sanggamte a thu ngetsak ni. I gam hong hoih zawk nading, i thungetna khan in ah, siapa cih mah bangin ah khan zaw hi leng, i gam zong hoih zaw ding, i ngaihsut sangna tampi hong kibawl zaw ding a, Tedim zong kipuah zaw ding hi ei. Amen. Amen. Tua ciangah tua lungkham teng a lungdam nading suak zaw kha ding hi. Amen. I kumpite le i gam, i makai zato siavuan siamate a kuamah khempeuh le a gim a tawl, khua sunga makai kuamah khempeuh tung le u le nau melthei kuamah khempeuh tungah Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Tu-in ei tawp nading Sia Sang Bawn a gen ding teng gen ding hi. Tuni i kikup thute tha ngah in ah, pilna i zong theihna kibehlap dingin ah mipi tungah hong lamen ung. Tua ahih manin ah hun hong pia i siate ngel, a diakdiakin ah hih bangin ah vai haksa sungah, COVID sungah sa velvel a, a va phukha mate siapa i experience te zakha ahih manin ah manpha le ciapteh huai sa mahmah hang. Tua ahih manin ah, hih Good Morning Zomi a sisin pen, Zomi program pen, Sani ni Kawlgam hun zingsang nai 8, Ninga ni America Central Time in ah, nitak nai 8 le a langin ah kikhah den a, kalsim a kihih den, hih na ahih manin ah Facebook ah like hong pia un la, follow hong hih le uh cin, thuthakte nisimin za thei ding hi uh teh cih, a thakthak hong va hanciam ding uh cih a thak pia nuam hi hang. Tua ahih manin ah i omna ciat ah Topan thupha hong pia hen la, maikal ah kimu kik ni ei, Topan kem ciat ta hen aw, lungdam ei.